S greeschte Malheur vun Lina Summer. Es hot do uf me große Gut ganz ferchterlich gebrennt. Un bis die löblich Feierwehr kummt mit de Spritz gerennt, do war des ganze Herrehaus ach schun e Flammemeer. Zu helfe un zu rette war do meiner Seel nix mehr. Un wie so alles sterzt un kracht, die Flamm do sprüht un loht, do ringt e jungi Magd die Händ un greint sich halwer dot. Der Knecht, der tröscht se: „Bäwelche, heer doch mit Greine uf, un wann du noch so lamentierscht, du halscht's Malheur net uf.“ „Des is es net“, schluchzt s Bäwelche, „was mich so alteriert. Erscht geschtern hab im ganze Haus ich all die Deere gschmiert.“